Dyna ddewyd. Rwan ta, da ni am ddarllen pwt efo'n gilydd. Fyddai'n dod nôl at hwn mewn eiliad yn y pregeth fer, a wedyn da ni yn cymuno hefo'n gilydd, ac fel oedd Eilir yn pwysleisio, mae yna groeso i bob un sydd yn caru a chredu'n yr arglwydd Iesu i ymuno gyda ni wrth y bwrdd. Newch chi ddarllen yr darn yma o'r Beibl hefo fi os gwelwch yn dda. Pan gyrhaeddodd Iesu ardal Cesarea Philippi, gofynodd i'w ddisgyblion, pwy mae pobl yn ei ddweud ydw i? Mab y dyn. Mae rhai yn dweud Ioan Fedyddiwr, medden nhw, eraill yn dweud Elias, ac eraill eto'n dweud Ond beth amdano chi, meddai? Pwy da chi'n dweud ydw i? Atebodd Seimon Pedr, ti ydi Meseia, mab y Duw byw. Rwyt ti wedi dy fendithio'n fawr, Seimon, fab Jona, meddai Iesu. A mae dim person dynol ddangosodd hyn i ti, ond fy nhad yn y nefoedd. A dwi'n dweud wrth i ti, mae ti yw Pedr, sef y garreg. A dyma'r graig dwi'n mynd i adeiladu feglwys arni hi, a fydd grym marwolaeth ddim yn ei gorchfygu hi. Dwi'n mynd i roi allweddi teyrnas yr unebol i ti, a bydd bynnag rwyt ti'n ei rwystro ar y ddeiar wedi rhwystro yn y nefoedd. A bydd beth bynnag tai ar y ddeiar wedi ganiatáu yn y nefoedd. Yna, dyma Iesu'n rhybuddio'r disgyblion i ddweud. Diolch i chi a diolch i Dduw am y iair. Os da chi'n dechrau teimlo'n boeth, na ni ofyn i Arfon, nac i Tudur, mae'n ddrwg gynnau am damharchu di, cymaint. Na ni ofyn i Tudur agor y drws, os da chi'n gorboethi. Rwan ta, datguddio o'n isio sôn amdano fo. A dwi'n meddwl bod hwn yn rhywbeth eithriadol o bwysig i ni wybod a'i ddeall a'i gredu ynglyn â'r ffydd Gristnogol. Ar y sleid nesaf yn y fan yma, mae gennau Star Wars. Pwy sydd wedi gweld rhai o ffilmiau Star Wars? Dim ond 3, 4 o 5 o'na chi? 7, 8. Mae yna gyfres o ffilmiau sydd yn mynd yn ôl ddegawdau erbyn hyn. A fel gymaint o ryw gyfresu, teledu a ffilmiau erbyn hyn, maen nhw'n mynd tu hwnt i be oedd. Maen nhw'n mynd nôl i'r dechrau, neu maen nhw'n ychwanegu at y diwedd. Fel gynnwch chi'r detectif Mos, wedyn mae Mos yn dod i ben, a maen nhw'n dweud, o beth am gael Mos ifanc, a na ni'n gwneud cyfres arno fo fel dyn ifanc. A mae hyn wedi digwydd efo'r gyfres Star Wars. A pan oedd y plant i harddegau teenagers, mi oedden nhw'n gwneud premiers am hanner nos ar noson ysgol. A o'n i ddigon gwirion i fynd hefo nhw a ciwio tu allan i'r cinema i fynd i weld y premier o ffilmiau newydd Star Wars. Ac oedd yr pictures, y darlundi, yn llawn dop o bobl. Rhai o'n nhw wedi gwisgo fyny, o'n i ddim gyda llaw. Fel Darth Vader a bethau felly. Ne, be di enw'r soldiers na? Imperial Guard. O rwan ta, hefo y cyfres fel Star Wars, maen nhw'n dweud, da ni'n mynd i ryddhau ffilm mewn 4 mis. Wedyn maen nhw'n gwneud trailers bach. Rhagflas. Tasters o beth sy'n mynd i ddigwydd. Da chi'n gweld chydig bach, da chi'n gweld fflachiadau, da chi'n gweld cymeriadau, ond da chi ddim yn gwybod beth yw'r stori gyfan i gyd yn y diwedd. A da chi'n gwylio'r trailers a da chi'n meddwl, mae hwnna'n edrych yn dda, so ni'n hoffi gweld yr stori yn ei chyfanrwydd. Ond ydych chi ddim yn gwybod beth sydd yn digwydd yn y stori, oni bai eich bod chi'n mynd i'r cinema i weld y ffilm i gyd. A dyna pryd da chi'n gweld y cymeriadau, dyna pryd da chi'n gweld beth sy'n digwydd, dyna da chi'n gweld sut mae'r hanes yn symud ymlaen,
A maen nhw'n gwneud o'n ddramatig ac yn ddragreuol iawn yn Star Wars. Maen nhw'n gwybod y triciau i gyd yn creu rhain. Mwyn gwybod yr hanes, mae rhaid chi fynd i'r premier Iesu i weld y ffilm. Mae yna debygrwydd yn y Beibl i rhywbeth fel ffilm Star Wars. Yn yr Hen Testament, da chi'n cael rhagflas. Mae'r proffwydi'n sôn, dyma fydd yn digwydd yn y dyfodol. Ond da chi'n cael darlun cyflawn o beth sydd yn digwydd. Dyma fydd ewyllus Duw, dyma fydd bwriad Duw. Trailer o'r hyn fydda yn digwydd pan fysa'r Meseia yn dod. Ac yna yn Iesu Grist, dyma y Meseia yn cyrraedd. Oeddan ni wedi cael rhagolygon a'r rhagflas o be fydda'n digwydd ynddo fo, oedd o ddim yn gwbl hir, ond yn Iesu Grist, da ni'n cael y stori yn ei chyfanrwydd. A mae'r darna yn disgyn i'w lle. A da ni'n edrych yn ôl ar y proffwydi a da ni'n dweud, o dyna Meseia yn ei olygu. Oherwydd yn Iesu mae Duw wedi datguddio i feddwl, i galon, i fwriad a iachawdwriaeth yn glir ar yn cyfer ni. Ond mwyn gwybod hynny, da ni'n gorfod dod at yr arglwydd Iesu Grist, y prif gymeriad yn ffilm fawr iachawdwriaeth Duw. Yn yr eglwys o'n i weinidog yn ddi o blaen amser maith yn ôl, dwi'n gallu sôn am ddigwyddiadau fanno. Yn haws na ddigwyddiadau yn y 5 mlynedd ar 20 dwytha. Mi o'na wr anwyl iawn, Eric, sydd wedi mynd i'r gogoniant, Eric Jones, oedd o'n addfwyn, oedd o'r ganllwyd wrth ymyl Dolgella wreiddiol. Ac oedd o'n cefnogwr brwd i tîm pêl-droed. Oedd lot o ddiaconiaid Ebenezer Exam yn y cae pêl-droed bob dydd Sadwrn yn cefnogi'r tîm. A da ni falch fod y traddodiad yma yng Nghaerdydd yn Ebenezer hefyd. A ryw ddiwrnod ar ôl oedfa gymyn, dyma Eric yn dod ata fi. A da chi bod weithiau mae pobl yn dod yn rhy agos i'ch gwyneb chi? Os dyn nhw'n serious? A oedd Eric di dod yn rhy agos i'n gwyneb i y diwrnod hwnnw. Ac oedd o'n fersiwn hyfryd ac addfwyn. Ond oedd gynnu fo gwyn. Oherwydd yn y cymyn, o'n i wedi pregethu am y groes, am arwolaeth Iesu Grist, ac am atgyfodiad Iesu Grist. Ac o'n i wedi bod yno am 6 mis, a dyma fo'n dweud, "Wyt os di Alun ti wedi pregethu'r bregas yna o'r blaen?" A dyma fi'n sbiad arno fo. O'n i'm yn gallu ffocysu dda iawn, de. Eric, fydda fi, tra byddai'n weinidog yn fama yn Ebenezer Exam, a tra byddai'n weinidog i Iesu Grist yn y bywyd yma, mi fyddai'n gyson yn sôn am y groes ac am yr atgyfodiad. Oherwydd hwnna di sylfaen yn ffydd sydd wedi cael ei datguddio gan Dduw i ni. Ac oedd Eric a fi'n ffrindiau mawr trwy gydol y blynyddoedd. Rwan ta, dwi eisiau gwneud un pwynt mewn gwirionedd y bora yma cyn i ni gymuno. Yr hanes yma am Iesu a'r disgyblion yn mynd i Cesaria Philippi. A dyma Iesu'n troi at y disgyblion a gofyn, pwy mae pobl yn ei ddweud ydw i? Mab y dyn. Mae rhai yn dweud Ioan Fedyddiwr, meddan nhw, eraill y proffwyd Elias, ac eraill eto'n dweud Jeremia neu un o'r proffwydi. A dyma Iesu'n troi yn bersonol wan ac yn edrych i fyw i llygyd nhw. Mae'n dweud rwan ta, bechgyn, dyna mae'n siŵr. Pwy da chi yn meddwl ydw i? A falle bod o wedi cymryd cam yn nes atyn nhw i ofyn y cwestiwn. A dyma Pedr, oedd yn siarad ar ran y disgyblion yn dweud, ti ydy'r Meseia, mab y Duw byw. A sylwch be mae Iesu'n dweud wedyn wrtho fo. Rwy ti wedi dy fendithio'n fawr, Seimon fab Jona. A mae dim person dynol ddangosodd hyn i ti, ond fy nhad yn y nefoedd.
Rwan, mae hwn yn beth pwysig yn y ffydd Gristnogol. Nid ffeindio Duw yr yda ni, nid gwneud gwaith ymchwil PhD i ganfod Duw, nid myfyrio ar natur Duw, a trwy fyfyrdodau, da ni'n canfod Duw yn y fan yno. Ond mae Duw yn datguddio ei hun, yn gwneud ei hun yn eglur i ni. A mae o wedi gwneud hynny yn Iesu Grist. A mae'n bwynt pwysig iawn. Oherwydd bod pobl weithiau meddwl bod ni'n gallu ennill ffafr Duw, neu bod ni'n gallu cyrraedd rhyw ysgolheictod arbennig, lle da ni'n gallu deall Duw, neu da ni'n gallu dilyn defodau crefyddol i gyrraedd Duw. Ond Duw sydd yn ymestyn ata ni. Duw sydd yn dweud, dyma fi, dyma fy nghariad, dyma fy rhigaredd, dyma fy ngras. A lle da ni'n weld o'n y person bendigedig yma, Iesu Grist. Mae Elfed yn un o'i emynad, mae o'n y caniedydd, diolch yn canion ffydd. Nid dawn na dys, ond dwyfol nerth hwnna brydferth waith ar ddynion. Y galon newydd, eiddo ti ei rhoddi ysbryd tirion. Hynny yw, da chi'n gorfod bod yn ddawnus nag yn ddysgedig i ddod at Iesu Grist, ond dod ato fo mewn ffydd bod Duw yn agor i galon i ni yn Iesu. Da ni'n cael yr un egwyddor lot o weithiau yn y Beibl. Cyrraedd y critical heat na Tudur. Ti'n rhyboedd? O, mae Tudur yn cool yma yma. Rach bod fi'n teimlo'n boeth. Ni di agor y drws o'n chydig. Diolch i ti. Yn Hebreau 1 mae hwn, adnod 1. Yn y gorffennol pell, roedd Duw wedi siarad gyda'n hynafiau ni drwy proffwydi. Gwnaeth hyn bob yn dipyn ac mewn gwahanol ffyrdd. Ond bellach, yn y cyfnod hwn, olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy far. Mae Duw wedi dewis rhoi popeth sy'n bodoli yn eiddo iddo ef, yr un oedd gyda Duw yn gwneud y bydysawd. Mae holl ysblander Duw yn disgleirio honno. Mae'n dangos i ni yn berffaith sut un ydy Duw. A mae'r pwynt eto'n fama, yn Iesu Grist, mae Duw yn gwneud ei hun yn eglur ac yn ddealladwy ac yn glir i feddylia, i ewyllus, i fwriadau, i achawdwriaeth ar yn cyfer ni. A mae hyn yn eithriadol o bwysig, yn enwedig yn y cyfnod yma, da ni'n ei wynebu fel Cristnogion sydd yn Gymru Cymraeg. Tyda ni ddim yn gallu canfod Duw ar wahân i Iesu. Dyna mae'r gair yn ei ddeud. Allwn ni mi ganfod o yn yn deallusrwydd yn hunan, yn yn ymchwil, yn yn trafod, yn yn meddwl. Dim ond yn Iesu, da ni'n dod i berthynas ag i adnabod Duw fel y mae mewn gwirionedd. A meddyliwch am holl hanesion y Beibl, lle mae Duw yn dod ac yn siarad efo pobl. Elias, oedd yn methu ffeindio Duw, yn y daeargryn, yn y gwynt, yn y... Dwi'n cofio be oedd y trydydd peth. Ond yna, yn y distawrwydd, ond yna, dyma Duw yn siarad efo Elias ac yn dweud, dyma fi. Oedd o di methu canfod o. Ac felly, yn Iesu mae Duw yn siarad yn uniongyrchol hefo ni. A da ni methu canfod Duw ohona ni'n hunan oherwydd yn bod ni'n amherffaith, oherwydd yn bod ni'n ddrwg, oherwydd yn bod ni'n bechaduriaid, a mae hynny'n torri yn perthynas ni gyda Duw. Gai jyst cyfeirio wrth gloi at arwyddocad hyn. Mae'n bwysig bod ni'n deall bod Duw yn Iesu wedi datguddio ei hun. Bullet point sydd gen i yn y fan yma. Yn gyntaf, mae Iesu ydy'r unig ffordd at Dduw. Be mae'r Beibl yn dweud ydy? Mae Duw wedi datguddio ei ewyllus
yn unig yn Iesu. Mae fi yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Nid oes neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Mae hyn yn bwysig oherwydd yn bod ni'n byw mewn byd amlffydd. A mae'n effeithio arna ni. Ond da ni'n gorfod deall fel Cristnogion lle da ni'n sefyll a pam bod ni'n sefyll mewn cariad yn y fan lle rydyn ni. Mae yna wirionedd ym mhob ffydd. Ond dim ond trwy'r Iesu mae yna chybiaeth a pherthynas gyda Duw. Os nad ydyn ni'n credu hyn, na Iesu ydy'r unig ffordd, fydd ganddo ni ddim brwdfrydedd at ei waith. Fydd ganddo ni ddim sel i efengylu ac i ymestyn allan. Pam dyla ni? Mae yna bethau cystal â Iesu os nad fod i'r unig ffordd. Mae yna newyddion da mewn pethau eraill. Pam dyla ni fod yn frwdfrydig fel eglwys am rannu Iesu Grist hefo pobl eraill ac hefo pobl Cymru a'r byd. Ail beth, os ydy Duw wedi datguddio ei hun yn Iesu, mae'n golygu nad ffrwyth dychymyg pobl ydy crefydd. Mae pobl yn meddwl, o fedrwch chi dynnu pethau wrth Gristnogaeth, neu fedrwch chi ychwanegu pethau at Gristnogaeth. Na, mae Duw yn Iesu wedi datguddio ei hun yn glir, a mae hwnnw'n ddigonol. Nid ni yn dyfeisio pethau am Dduw ydy o. Nid ni yn penderfynu siap Duw, neu egwyddorion Duw, neu blaenoriaethau Duw. Ond fod Duw yn ei gariad wedi dweud wrtha ni yn Iesu Grist. Ac yna yn drydydd, os yw Duw wedi datguddio ei hun yn unig yn yr Iesu, mae'n bwysig i ni, nid yn unig i gredu ynddo, ond hefyd i ddysgu mwy amdano. Dyna pam bod ni yn cynnal astudiaethau Beiblaidd, ysgol Sul oedolion. Dyna pam bod ni'n addoli ac esbonio'r gair, oherwydd yn yr Iesu da ni'n canfod Duw a bwriad Duw ar ein cyfer ni, a'i ras a'i gyfiawnder ar gyfer dynoliaeth. A pan da ni'n sylweddoli bod Iesu'n unigryw ac yn holl bwysig, da ni'n cael yn ysgogi i fyw a thystio. Os nad ydi o, nawn ni ddim. Nawn ni ddim. A pan mae eglwys yn colli Iesu Grist fel y sylfaen ar unig ffordd, mae'r lamp yn cael ei dynnu oddi arnyn nhw. Mae rhaid, dwi yn meddwl am gyflwr ysbrydol Cymru y dyddi yma. A'r diriwiad. Reit, dwi wedi studio'r hanes am wythnosau blynyddoedd. Mae'r cyfnod yna wedi darfod. Mae yna gyfnod newydd rwan lle mae Duw yn dweud, dach chi yn hyn hefo fi yn y Gymru anghrediniol yma? Dach chi yn hyn hefo fi yn y cyfnod lle mae'r achosion yn cau ac yn darfod, oherwydd dwi'n eich galw chi sylweddoli na Iesu ydy'r ffordd, a dwi eisiau chi losgi mewn cariad Cristnogol yn eich gwlad. A dyma pam, flwyddyn ar ôl blwyddyn, pasg ar ôl pasg, wythnos ar ôl wythnos, cymyn ar ôl cymyn, yn bod ni'n dod at Iesu Grist. A fyddai'n pregethu'r bregeth yma, tra bydd na wynt ac anadl yn fysgyfaint. Oherwydd, trwy ni adrodd yr hen hanes am yr Iesu, sydd bob amser yn newydd, mae'r ysbryd glân yn harwain ac yn gweithio yno ni ac yng nghalonau pobl. Amball dro mewn oedfa, mae'n adnod sydd yn siarad yn arbennig hefo ti, heddiw yma, yn dy sefyllfa. Mae yna emyn sydd yn cyffwrdd dy galon di yn y gwasanaeth. Mae yna frawddeg sydd yn darwain di ystyried beth ydy dy berthynas di hefo Duw. A mae'r ysbryd glân yn cydio yn hwnnw ac yn cymhwyso'r datguddiad bendigedig yn Iesu Grist i dy fywyd di ac i dy deulu di ac i dy waith ac i dy gymuned ac yn dy newid di hefo'r newyddion
am Iesu Grist. Os ydy hynny'n digwydd i chi mewn oedfa, neu heddiw, neu yn ystod yr wythnos, bod chi'n teimlo Duw yn siarad hefo chi, ildiwch i'r arglwydd. Ildiwch i'r arglwydd. Oherwydd mae ganddo fo waith ar eich cyfer chi a bendith i'w rannu. Ar wythnos, byna bythefnos tan y Pasg, mi gawn ni sôn eto am farwolaeth aberthol yr arglwydd Iesu drostan ni, a'r atgyfodiad llawen ar y trydydd dydd, a fod Duw yn datguddio i galon yn y person rhyfeddol mwyn i enw. Amen. Nawn ni adael